Kuidas analüüsida saledat raudbetoonist posti kõrgete tulepüsivusnõuete korral? Miks sellest teemast üldse rääkida? Arhitektuuri piirangute või muude põhjuste tõttu peab mõnikord raudbetoonist post väga sale olema. Betoonkonstruktsioonide tulepüsivuse standard annab ette tabelid, kuid kõrge tulepüsivusnõude korral on minimaalne küljemõõt ning saruse telgkaugus liiga suur. Näiteks vaatame siit tabelist, et kui meil on R180 või R240, siis siin raskemalt koormatud postide puhul võib küljepikkus olla minimaalselt 450 mm, R240 raskesti koormatud polegi midagi antud ja sarruse tsentrist betoon ristlõike servani on antud ka üsna suur mõõt. Aga kui meil tõesti on olukord, kus me ei saa nii sellise mõõduga posti teha, siis kuidas me seda olukorda lahendama peaks? Enne kui sellest räägime, siis veel ka lisan, et miks need küljemõõdud ja saruse telgkaugused sellise väärtusega on. Sellepärast, et kõrget tulepüsivusnõude korral ulatub sarruse ja betooni tugevust mõjutav kõrge temperatuur sügavale ristlõikesse sisse. Näiteks kui me vaatame seda minu mouse highlighterit, ütleme, et kui sarrus on siin versus sarrus on siin nurgas, siis ilmselgelt see nurgasarrus on oluliselt kuumema temperatuuriga, suurema temperatuuriga. Ja see minimaalne mõõt on ka sellega seotud, et mida väiksem on see küljemõõteks, seda sügavamale ristlõikesse ulatub see nurga osa, ehk siis kõik sarvused on palju kuumemad. Ja telgkaugus muidugi ilmselgelt sellepärast, et lihtsalt, et sarvus oleks sügavamal sees. Ja kuidas seda olukorda lahendada? Siin tulebki appi IDEA Statica Member. IDEA Statica Member teeb ristlõikele termilise analüüsi, määrab sarrustele erinevad siis temperatuurid vastavalt sellele, kus sarrus asub, vähendab nii betooni kui ka sarruste tugevusi ja lastusmooduleid. Lisaks sellele saab arvestada posti algkõverusega ja teist järku paindemomentidega ning seejuures on arvestatud ka pragunemisega. Ja lõpuks siis tehakse ristlõikele tugevuskontroll. Aga vaatame siis, kuidas see protseduur välja näeb. Alustame uue projektiga. New. Kirjutame siia sale raudbetoon post. Siis valime concrete. Siis Fire Design peab kindlasti peal olema. Valime R240. Siis 3037. Võtame selle posti nii-öelda preset geomeetria. Jätame 6 meetrit siia ja 500x300 ristlõige. Võib ka muuta ja igasugused erinevaid kujundeid teha, mis on ka selle programmi eelis tegelikult, et me ei räägi ainult kandilise posti tulepüsivusest, me võime siin ükskõik mida vaadata ja võime ka talasid vaadata. Aga las jääb praegu kandiline post, see on teemaks. Nii, paneme create project. Esimese asjana ma tahan nendest memberitest lahti saada. Põhimõtteliselt neid võib ka siia mudelisse jätta, siis nad mõjutavad selle posti käitumist, aga antud juhul ma tahan sellist lihtsat posti. Laseme nad maha. Siis esimese asjana lisame Fire Exposure'i, parem klõps, Fire Exposure. Alguses juba sai 240 valitud, aga seda saab projekti settingutest tegelikult veel muuta. Vajutame siia, et oleks selge, mis element siis kuumaks läheb. Siin saab veel valida, et kas kõikidest külgedest või mitte. See tegelikult võib mõjutada tulemusi väga olulisel määral. Selline võimalus on see. Nii, element AM1 on määratud. Siis järgmisena vaatame koormusi. Siin on mingisugune ULS koormus juba sees, aga teeme ta natukene, kustutan tõesti maha. Load, parem klõps nii load. Fire resistance, point load.
paneme globaalsete koordinaatide järgi, mul oli 6 meetrit kõrge post, täiesti posti otsa ei saa panna koormus, siis paneme 5,99 ja -1000 kilonewtonit. ja lisaks, kuna meil on, me peame siis nii-öelda teist järku arvutust siin tegema, siis me võiks ka juhusliku minimaalse ekstsentrilisuse määrata, paneme 20 millimeetrit, et ta natuke liikus tsentrist välja see koormus. Järgmisena siis paneme toed paika, alumine tugi X kinni, Y, Z kinni ja paneme RZ ka, et ta ümber oma pikitelje keerelda ei saaks. Ülemine tugi samamoodi. Aga Z-i võtame kinni, sest et ta peab saama ju kokku vajuda. Nii, ja järgmisena vajutame selle elemendi peale ja paneme rebar assembly. Kuna ma kujutan ette, et see post on ka parklas, siis tal on XT1 nõue ja 45 mm peaks kaitsekiht olema. Muidugi selle tabeli järgi ilmselt peaks veel suurendama, et armatuuri telkkaugus oleks suurem, aga sellepärast me videostaatikat kasutamegi, et me ei pea neid tabeleid vaatama. Valime siit mingisuguse näidise. Stirrups cover 45 mm. Sobib. Nii, ja paneme kõikide raudade läbimõõduks esialgu 20. Paneme ühe raua siia. Ja nurgarauad paneme ka 20. Nii, okei. Nüüd näeme, on ristlõige on armeeritud. Ja nüüd tegelikult võiks sellist trikki teha, et ma lülitan ikkagi need servarauad praegu välja. Jätan ainult nurgarauad. Näeme, siin ainult nurgarauad on alles ja nurgaraudade diameetriks paneb 32. Siis tundub, et settingud ongi määratud praegu ja ärme siit calculate'i võetame checki alla. Võtame kohe GMNA, Geometrically. See on siis nii-öelda geomeetris mittelineaarne ja materjaliliselt mittelineaarne analüüs. Kõigepealt materjali mittelineaarne analüüs, see siis arutab pragunemised ja sellised asjad ära. Ja muidugi ka siis termilise efekti. Paneme arvutama. Näeme, et esialgu on nagu ristlõige korras. Võime ka kohe vaadata, mis sisejõud siin ristlõikes on. M-Y-t ei ole, vaatame Z-i. Ja meil oli 20 mm eksentrilisus ja 1000 kilonewtonit, nii et 20 kilonewton-meetrit ümmarguselt on täitsa õige seal. Järgmisena teeme lineaarse nii-öelda siis nõtkeanalüüsi. Selle abil saame algkõveruse paika. Ja siin peab ühte asja nüüd jälgima, et kui ma panen nüüd siia positiivse amplituudi, siis ta on, algkõverus on nii, nagu ta siin kujutatud on, nagu negatiivse, siis on teistpidi. Ja eelmisest analüüsist me vaatasime siis, et tõmmatud pool on siin, ehk siis me peaksime selle amplituudi andma nagu negatiivse väärtusega, et ta teistpidi oleks. Muidu see arvutus ei ole loogiline. Ja see amplituud on 6000 jagatud 250, 24 mm. See ma nüüd näitan, kui ma nüüd panen vastaskülgedele amplituudi võrreldes selle eksentrilisuse, siis juhtub selline kummaline asi, et kui ma panen kalkuleerima. Näete siis üleval on, hetkel on see, et nagunii arvutus ei toimi, sellepärast, et need nurgarauad on nii kuumad, et nad ei suuda seda koormust vastu võtta. Mudel ütleb mulle, et 20%, 21% koormusest on võimalik peale panna ja kui sellest üle läheb, siis post kaotab stabiilsuse. Ja 4,23 jagatud 20
ehk siis näete, ongi 21%, mis siia peale läks. ja see on siis natukene vale, eks, et me peame selle algkõveruse teisele poole panema. Kogu see püür võiks olla ühel poolel. Paneme -24. Paneme uuesti arvutama. Nüüd läheb veel vähem koormust peale, sellepärast et see epüür on nüüd võimendatud siin keskosas ja näete, nüüd on epüür loogiline ja deformatsioonid ka loogilised. Vaatame nüüd, mis siin siis toimub, kui me vajutame ülevalt stresses, reinforcement. Siis me näeme, et tegelikult siin saruses on väga väiksed pinged, 42 megapaskalit. Ja kui me vaatame nüüd detailsemalt, valime siit ühe lõike. Teen selle natuke väiksemaks. Vaatame, kus on kõige suurem pinge. Siin 66,8. Näete, selline olukord on, et sarus võtab 42,4 megapaskalit vastu. Ja see on siis piirpingest, eks voolupiirist 53%. 0,53, mis tähendab, et sarus on sellise temperatuuriga, et ta suudab 80 megapaskalit ainult vastu võtta. Ja see on siis voolupiirist 18%. Seega, kui me nüüd vaatame neid tabeleid, siis 18% on siis 700 ja 800 vahel midagi. Ehk siis natukene üle 700 kraadi peaks olema, või umbes 700 kraadi juures peaks saruse temperatuur olema. Ja kui ma nüüd vajutan siia temperatuuri peale, ta siis ütleb, et maksimaalne saruse temperatuur oli 699, ehk siis üsna selline ligilähedane number. Ja siin saabki nüüd siis natukene, kui ma panen stresses ja siis panen temperatuuri aktiivseks. Nii, et siin ma nüüd siin nüüd näeme saruse temperatuure, overall stresses ja temperature. Ja kõik on selline tumepunane, eks. Pikiraud on natukene jahedam kui see rang, aga sisuliselt ikkagi 700 kraadi lähedal. Kuidas siis seda olukorda siin nüüd lahendada? Et me ju teame, et nurk, siin me saame vaadata survet ka, et nurkades on see betooni, tähendab, sarused on kõige kuumem nurkades, eks, siis sellise olukorra peaks tegelikult lahendama võib-olla siis niimoodi, et paneme need servarauad aktiivseks. Teeme näiteks nad 25-seks, 3 tükki. Viiesed, 3 tükki. Ja kuna nurgarauad läksid nii kuumaks, et nad suutsid ainult 80 megapaskalit vastu võtta, siis tegelikult nad on suhteliselt kasutud ja võib-olla võiks siia isegi demonstratsiooni mõttes panen siia näiteks kümnesed rauad nurkadesse. Et panen ka 25-seks. Nii. Tundub okei. Lähme jälle tšekki. GMNA, MNA. Paneme arvutama. Esimene arvutus on okei. Laseme jälle nõtke arvutuse teha. Seda on vaja. Ja siis lähme GMNA alla. GMNA alla. See on siis... Ja siit tuleb siis välja, et tegelikult ka see lahendus ei toimi. Vaatame natukene, mis sisejõud siin on. Ja mis sarruse pinged on. Ja temperatuurid. Siis siin näeme, et kahjuks tabelkujul seda ei saa, aga siin näeme, et nurgarauad on täitsa punased, eks. Ja need servarauad on siin, sellised
500 kraadi juures. Aga see pole endiselt ikkagi piisav sellise posti jaoks. Nii et me võime veel proovida, üks variant oleks muidugi kaitsekihti suurendada, aga võib-olla siis veel proovida sellist asja, et 32-sed siia, vaatame kui kaugele siis meil see arvutus minna saab. Ja kui nüüd ka ära ei arvuta, siis on ilmselge, et see post on ikkagi, ta on liiga kitsas sellise R240 olukorra jaoks. Et eks see tabel siin ütleb ka, et 450 või isegi rohkem võiks olla, kui meil on 300 praegu. Aga kui me näiteks prooviksime ristlõiget suurendada, paneme 350, vaatame, kas siis meil arvutus õnnestub. Näete, ja 350 ristlõige tegelikult juba toimib ja koormus läheb peale ja siin on isegi veidikene varu, et sarruse tugevus on 84% kasutatud. Nii et vaatame natuke pingeid ka ristlõikesse sisse. Näete, see raud võtab umbes 80 megapascalit, keskmine võtab veel rohkem. Nurga omad on täiesti kasutud siin. Väiksed ka, aga kuumad ka. Nii, ja siis niimoodi see arvutus käib, et saab siin erinevaid tulemusi vaadata ja on jah võimalik siis standardiväliselt asju teha ja natukene siis veel võib-olla võiks vaadata settinguid ka. Paneme siit üle settingud, solver, et tegelikult on võimalik arvutust palju täpsemaks teha. Praegu ma tegin default settingutega, et asi demonstratsiooni mõttes asi kiiresti toimiks, aga saab palju täpsemaks minna ja samamoodi saab selle termilise analüüsiga oluliselt täpsemaks minna. Et antud hetkel siis võib-olla saaks natuke paremad tulemused, kui need ristlõike nii-öelda elementide suurust vähendada. Ja siin on siis võimalik ka minuteid muuta. Ja material degradation arvus, et milliseid graafikuid ta kasutab, eks. Siin on hot rolled, cold formed, kuumvaltsitud, külmpainutatud. Need graafikud on täitsa erinevad, aga kuidas ma nüüd tean, kumba ta kasutas, seda ma näen niimoodi, ma näen materialsi alla, valin siit B500B, siin on kirjas fabrication type hot rolled, ehk siis järelikult kasutab seda hot rolled graafikut. Võt. Ja mis siin veel teha saab, on see, et esiteks neid algkõverdusi saab kombineerida, teistesse suundadesse saab panna ja lisaks mida veel teha saab, on näiteks see, et oletame, et mul see post on, näiteks siin on mõni kraanatala või mingi vahelaetala või mingi asi toetub peale, et siis ma saan ristlõike väliseid koormusi ka peale panna. Ehk siis, kui ma panen load, on selle ka fire resistance, point load, paneme position global, paneme neid täpselt selle posti keskele. See paneme -250 näiteks. Ja ma saan nüüd teda postist välja viia. 400. Oi, minu viga. Siit on eksentrilüsuse. Mitte sinna poole, vaid paneme siia poole. Nii, see võiks siis olla mingisugune kraanatala või vahelaetala või mis iganes, eks. Ja kui ma nüüd lähen checki alla, calculate.
ja vaatame sisejõudusid. Siis näeme, et nüüd tekkis siia ka see jõud ja nüüd ma saan jälle posti natuke teistmoodi analüüsida, eks. Et võimalusi nagu on ja siis on nagu sellest mudeli algusest oli näha, et siin on ka need related member'id olemas, millega on siis võimalik veel omamoodi siis seda mudelit stabiliseerida ja igasuguseid trikke veel teha. Aga praegu keskendusime kõige lihtsamale lahendusele, milleks on lihtsalt kõrge tulepüsivusnõudega sale kandiline raudbetoonpost.